Qala Asy-Syadziliyyu qaddasallahu sirrah. Nah, berkata Abil Hasan Asy-Syadzili, dipelihara oleh Allah rohnya. Lamma su'ila anil kimia, ketika ditanya orang tentang kimia. Nah, jadi sabaharian ada istilah kimia itu ada. Cuma pahamannya lain lawan pahaman kita wayah ini. Inilah perlu dipahami. Jadi kalau di dalam kitab-kitab kita mempelajari ada istilah kimia. Napa garang kimia menurut pahaman orang bahari? Kimia itu sejenis, sabujurnya antah bujuran atau kada lah. Artinya bujuran adakah atau itu sekadar mitos jaka bahasa orang wahini itulah, wallahu a'lam. Yaitu bahwa ada ilmu nang kawa baulah emas. Jadi ilmu baulah emas itu, itulah nang disebut ilmu kimia. Nah, kaya itu. Jadi boleh jadi itu habar-habar banar aja padahal kadada, atau dasar bujuran ada, itu wallahu a'lam. Tetapi banyak orang-orang bahari kaya itu tuh lah, ya mungkin nang salah-salah kaprah lah, datang lawan ulama tuh mesti mencari ilmu ini, ilmu kimia, handak sugih. Kaya itu. Nah, kalau ada kisah asal usul kisahnya tuh kaya ini sabujurannya entah. Itu kisah ilmu nang pernah diajarkan. Cuma ini bujur kadanya wallahu a'lam, lah kada usah dipercaya 100% karena ini Israiliyat. Ilmu nang diajarkan oleh Nabi Musa lawan Karun. Kaya itu tah. Jadi ilmu nang diajarkan oleh Nabi Musa lawan Karun itu salah satunya adalah ilmu kimia, kaya apa caranya, napa-apa bahannya, kaya apa caranya benda-benda itu dicampur dan sebagainya, akhirnya jadi emas. Nah, itu salah satu nang dicari oleh urang bahari, kaya itu tah, betakun lawan para ulama. Itu sabuting. Tetapi kaina pulang di luar daripada itu, kalau di dalam ilmu tasawuf, kimia itu adalah kaya apa dengan cepat merubah hati kita nang jauh daripada Allah ini supaya menjadi dekat kepada Allah. Nah, ini kimia nang biasa dipakai. Jadi walaupun secara umum tadi arti kimia itu adalah ilmu baulah emas. Nah, cuma itu kada di dalam kenyataannya adakah kadadakah itu wallahu a'lam, itu boleh jadi sekadar mitos banar aja tuh. Nah, cuma ketika orang betakun, maka ada di dalam kisah Risalah Usfuriyah tuh ada rasanya tah kisah itu tuh, kada salah tuh ada biasa tabaca nang kisah datang seseorang kepada ulama handak belajar kimia tadi. Kimia napa jar sidin? Ya ulun handak baulah emas, handak sugih. Napa garang rahasianya? Jar sidin, ikam mangaji lawan aku, bediam di rumahku 2 tahun. Nya hakun kena kulajari ai, jar sidin, kaya itu kisahnya. Nah, lalu bediam di rumah ulama tadi, umpat bakhadam di situ, umpat mangaji lawan sidin, bahkan diberi sidin sabuting amalan. Amalannya apabila batal baudu, itu aja. Nah, dan bahkan ada nang menyebutkan batal baudu sambahyang dua rakaat kaya itu. Nah, lalu diamalkannya sampai 2 tahun. Nah, ternyata napa? Ketika 2 tahun, lalu inya pada satu waktu batal, lalu baudu, tiba-tiba aja banyu nang dijapainya itu berubah jadi emas. Lalu ditumpahnya. Baasa pulang manggayung, babaya sampai ka tangannya jadi emas pulang. Nah, kada kawanya baudu. Lalu datang lawan guru, "Guru, napa maka kaya ini? Ngalih nah ulun ni batal nah." Nah, kada nyaman banar batal bagi urang nang sudah tabiasa baudu. Ada kita nih nyaman banar batal, satumat bakantut pulang, satumat bakantut pulang. Ada urang nang kaya itu model kaya asa rigat, asa kotor itu pang bilanya batal tuh. Hadas itu kaya najis modelnya tah. Kaya apa nih guru? Kada nyaman banar ulun. Jar sidin, ingatlah 2 tahun nang lalu. Ikam napa garang tujuan ka sini? Ulun handak balajar kimia. Nah, ini sudah diberi Allah Ta'ala lawan ikam. Bila ikam japai, kada perlu baresep napa apa, japai aja jadi amas. Kada nyaman guru ai mun kaya ini, ulun kada kawa makan, kada kawa minum, jadi amas barataan. Han, jadi pang kada, ulun lebih nyaman sakalinya manuntut ilmu agama ini. Ulun kada kimia nang itu lagi nang ulun cari. Ulun kimia nang kaya apa supaya hati ulun ini bersih, han, supaya ulun dekat dengan Allah. Doakan guru.